Wadidaw, lihat teman-teman, ada banyak sekali nih benda-benda yang sangat berlumpur. Wih, lihat, ini green color. Wow, purple color. Dan ini white color. Wih, semua kotor berlumpur. Oke, sebaiknya kita kumpulkan dalam keranjang semua benda-benda yang berlumpur ini. Baru nanti kita bersihkan ya. Wow, lihat, motor-motoran sepertinya. Wih, kita kumpulkan dulu ya. Baru nanti kita cuci bersih. Wadidaw, truk tangki sepertinya. Wih, purple color. Wow, hewan apa ini? Kita kumpulkan dulu. Baru nanti kita bersihkan. Baru kita tahu ada benda apa saja ini. Wih, lihat, truk kontainer sepertinya. Wow, white color. Wih, hewan apa ini? Wadidaw, ada anomali juga sepertinya. Wih, lihat, asik sekali ya mengumpulkan benda-benda yang berlumpur ini. Nice, lihat, truk molen sepertinya. Wih, ada yang kecil juga ya. Wadidaw, ini yang terakhir, green color. Wow, keranjang kita sudah penuh nih. Saatnya kita bersihkan. Wih, wadidaw, sudah ada nih air bersihnya. Wow, jernih dan segar sekali. Saatnya kita bersihkan semua benda-benda yang berlumpur ini. Green color. Wih, kita cuci bersih ya. Cek, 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 cek. Wow, airnya berubah jadi warna hijau nih. Wih, ternyata beko ekskavator. Wow, keren. Lanjut kita ambil yang ini ya. Wow, warnanya unik sekali. Wih, kita cuci bersih. Wadidaw, mulai terlihat bersih. Ternyata hewan Stegosaurus. Nice. Wow, lanjut kita ambil yang ini ya. Kendaraan apa ini? Kita bersihkan teman. Wadidaw, mobil truk molen. Gokil sih. Wadidaw, kita ambil yang besar lagi ya. Purple color. Wih, kita cuci sampai bersih. Cek, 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 cek. Wadidaw, ternyata T-Rex besar. Wah, keren sih. Wih, lihat yang kecil ini. Kendaraan apa ini? Wadidaw, mobil balap F1. Nice, good. Wih, lihat yang ini. Wah, kira-kira apa ya? Wadidaw, mobil dump truck. Keren, keren, keren. Lanjut kita ambil yang ini. Wow, hewan apa ini? Wadidaw, hewan kerbau. Gokil. Wow, kita ambil yang ini ya. Kendaraan apa ini? Wadidaw, mobil kompaktor. Wih, nice. Lanjut kita ambil yang ini ya. Motor-motoran sepertinya. Wih, ternyata benar motor Vespa. Wah, mantul sih. Wih, lihat yang ini. Kita bersihkan teman. Wadidaw, ini Super Mario. Wow, naik skuter metik rupanya. Wih, lihat hewan apa ini ya? Wadidaw, ini singa. Wah,
Keren, keren, keren. Lanjut, kita ambil yang ini ya. Wih, kendaraan apa ini? Wadidaw, ternyata skuter metik. Nice, good. Lanjut, kita ambil yang panjang ini ya. Wih, kita cuci bersih. Wadidaw, truk kontainer. Nice. Wih, hewan apa ini? Kita cuci bersih. Wadidaw, ternyata ayam jago. Keren, keren, keren. Lanjut, kita ambil yang ini ya. Kendaraan apa ini? Wadidaw, mobil polisi. Keren sih. Wih, lihat. Kita ambil yang ini ya. Wadidaw, ternyata mobil ambulan. Nice. Wow, lihat yang ini. Wadidaw, ini Monster Jam. Wih, asik sekali ya membersihkan benda-benda yang berlumpur ini. Wih, ternyata truk molen. Wih, mantul sekali nih. Wow, lihat rodanya banyak sekali. Wadidaw, keluarlah kereta api uap. Nice. Wih, motor balap sepertinya. Wadidaw, ternyata benar. Ini motor GP. Wah, keren sekali ya. Wih, hewan apa ini? Kita cuci bersih. Wadidaw, ini hewan panda. Cutie, panda panda cutie, panda panda cutie. Keren sih. Wow, masih ada hewan lagi nih. Wih, kira-kira apa ya? Wadidaw, hewan unta. Wih, unta padang pasir sepertinya. Hahaha, lihat. Wih, bentuknya unik sekali nih. Wadidaw, truk kontainer warna kuning. Wow, ini bagian kepalanya. Wah, lihat. Ada anomali sepertinya. Wadidaw, ternyata benar. Anomali cappuccino assassino. Cappuccino assassino. Cappuccino assassino. Nice. Wih, lihat yang ini. Wih, sudah bersih. Ternyata truk tangki. Wih, keren sekali. Wow, mobil apa ini? Wadidaw, keluarlah mobil balap. Nice. Wah, ada hewan lagi nih. Kita cuci bersih ya. Wadidaw, hewan bebek. Nice, good. Wih, lihat yang ini. Wadidaw, bus telolet. Wah, lihat teman-teman, banyak sekali ya yang sudah kita bersihkan. Jangan lupa like dan subscribe video ini ya. Thank you.